Bos Dede lagi sibuk. Monggo Bang Kade silakan naik. Sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng domo namoni nutuhi kaya Bu Haji ditelo wae 5 botol gleyel dhewe. Ojo cekak atimu wis tak cukupi lelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakku. Dipamiti syukuri bangkin ngomong ditinggalke selamat tinggal koncoku lele nondugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat. Penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng coba namoni nuturi kaya Bu Haji ditelo wae 5 botol gleyel dhewe.
koncoku lereno ndugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat. Terima kasih Pak Kades. Monggo. Salam hormat buat Polsek Kalibagor, Oke. Koramil Kalibagor, terima kasih.